Nohaan nga makaisalakan iti napintas nga aramid. Anya nga nga ron iti rule, anya iti lugar, iti napintas nga trabaho kan aramid. Iti biyag, iti maysa nga inmawat kini Kristo Jesus. Dahil iti maysa nga saludsod nga kanayon nga damagan dagiti viewers tayo, kakadwa nga viewers kanyak. And ada dagiti daduma kat matikaw dapi man concerning dito ita aro dagiti mangikasaba nga masapul nga trabawan. Hangkay nga agmaymaysa kakapsat. Kinagpayson na ingana di tsimpo na Apostol Pablo kat daytoy tidakkel nga problema nga sangsangonda. Dagiti apostol ni Kristo, ingana dagiti church fathers ngayon mo na kalpasan dagiti apostol, si maruno dagiti leaders ti churches. Kat dagito iti nabangbangon nga problema iti maysa nga church. Ijay issue iti panakaisalakan. Iti Roma chapter 6 verse 7 kan iti first iti libro iti first nga John, that was the problem nga inmay. The problem iti presence dagiti antinomians. Dagiti nga antinomians ket kunada no inawat mo ni Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan mo. Mabalin mo nga aramidon ti kaykat mo. Uray no agbasbasol ka, it's okay. Anyway, naisalakan ka mo ton. So, that is already, dahil kat nagbaling nga lisensya mga aramidon ti kaykat mo. Kat nagungat na Apostol Pablo, inaisurat ti Roma chapter 6 kan chapter 7, to disqualify nga kunana, dayo ti apo, haan nga mabalin dahil tayo bagbagayo nga, naisalakan dahil nga pudpudno dahil nga pamati. And the same situation, iyay first nga dyan, nga kunanahan nga mabaling nga agbyabya kan in-enjoyan iti maysa nga naisalakan. Iti basol na. No kunana nga in-enjoy na ti basol na, kat isuna kat i-claim na, nga isuna kat naisalakan, haan nga pudpudno nga naisalakan di ay. So that was the argument iti tsimpo ni Apostol Pablo kung nagiti apostol ni John the Beloved. I also remember, malpas dagiti antinomian people, rimwar dagiti the libertines, dagiti ti grupo ti tao, halos antinomian mat lang, nag-evolve lang iti awag da kanyada nga libertines, nga kahit nga asawan, since inawat damat lang ni Kristo Jesus, they could do whatever they like, iti tsimpuda. Malagip ko ni John Calvin, kat there was a time nga at the Lord's table, kat naka-close diti kapilya, diti chapel, kat biglang ay lukat dagiti nga tao dagiti the chapel nga diay, kat kunada kahit may tagpartik ti Lord's table, alaw mo na kami nga agpartik ti Lord's table. Kat ni John Calvin, kat sagsagay haan nga mabalin, napandi sang wana iti Lord's table, haan nga mabalin, haan ko nga mabalin nga ito daytoy nga sacred nga ordinansya iti Dios dagiti tattao nga agbiag-biag iti basol. Haan kayo nga may karkari nga mga partek dito. And that was the time kinik-out na ni John Calvin di lugar da. I also remember nga throughout the years, malpas dagiti antinomians, si maruno dagiti libertines, adamot na dagiti awag tayo nga once save, always save. Aday ba ka kayo? I believe dahiti nga takder kan sursuro iti Biblia. Dayto iti sao nga eternal life. But I do not agree with the people nga kunada nga naisalakan dan and adan iti right dang agbasbasol, adan ti lisensya dang agbasbasol itatanga panawan. Di tsimpo ni Apostol Pablo, ti awag da kanyada antinomians, di si marsaruno dagiti apostol, dadagi awag da kanyada nga libertines, itatanga panawan, the one save always save abusers. The Bible teach iti eternal life. But the Bible also teach nga those nga nang possess, nga naadan kan iti eternal life, kat makita iti eternal life kanyada, ti diferensya iti panagbiagda. Nga there should be a change heart, a change mind, genuine conversion, genuine repentance. Iso nga kunak kat people are, adu dagiti tattao nga mami-misunderstand da ito'y eternal security because adu dagiti tattao nga mangibadbado nga mamati dat eternal security and yet they are using da ito'y nga claim tapno araramidan dati basol da. And I doubt dagiti nga tattao
who are abusing daytong eternal life nga they're not really saved iti sangwanan iti Dios. And for this reason, dagito iti adalan tayo, nga masapol nga iklaro tayo. Anya nga rod ti role. Anya ti batang tinapintas nga aramid. No, han nga makaisalakan iti napintas nga aramid. Anya nga rod iti batang na. Anya ti lugar na iti panagbiag tayo. Masapol maawatan tayo nga iti pundasyon, iti adal tayo takat. Ada dagiti bersikulo nga nalatak nga tibag na nga iti napintas nga aramid ket nga mangisalakan. Isu ti pundasyon ti adal tayo nga malam. Iti Isaiah chapter 64 verse 6 na isurat ijay nga iti napintas nga aramid nga pagbatbatayan dagiti Hudyo nga aramid na tinasaya tapno maisalakan ket kunati saw ti Apo ti arig na day ti aramid ket it is just like a filthy rag. Kahit na nga sawon basura, kahit na nga sawon narugit nga trapo, kahit na nga sawon di chimpu dagiti adati sakit na ti leprosy, dagi na ibalkot nga lupot, nga imbalkot tapno masupsup di makaluban kan masupsup di gadilda nga agnanana kan di dagi jay lasag nga naipigkot jay matintinag nga lasag yan ti kudilda kat di lupot nga dengan balkot da warwaran da later ono nabasbasan iti nanakandara kat ibulang da in a way na usan matlang di ay nga dagiti napkin dagiti babalasang nga nudumteng iti chimpu ti bulan da agusad da kita kat handan nga mabalin nga i-reuse man no di kat ibasura da. Dijay tinangyari nga Apo Diyos iti Isaiah chapter 64 verse 6 iti napintas nga aramid. It is useless when it comes iti panakaisalakan. Pagkatapos nausar man nanda tayo Ephesians chapter 2 verse 8 ingana iti 10. Nga kunana for by grace you are saved through faith and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works. Haan nga ti aramid. Lest any man should boast, saan nga mabaling ay trabahuan iti panakaisalakan. It can never be earned and nobody has the power nga makaitrabaho ti panakaisalakan. Awan! Then sumaruno di Titus chapter 3 verse 5 kunana ijay not by works, han nga babaan ti aramid nga napalintag tayo, naakseptar tayo, nadeklara tayo nga not guilty. Nga gapus tinaramid tayo, which we have done. But according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit, not by works. Napakawan tayo, nakseptar tayo iti sangwanan iti Apo, naikan tayo iti barong panagbibyag iti sangwanan iti Apo, panagpanpanunot, kan panagrikrik na iti Diyos, haan nga gapus, iti bukod tayo. That is, kung natisaw ti Apo, gapus. Iti ko na tayo, iti trabaho, iti Santo Espiritu. Iti panagbalbaliw na, iti puso kon panunod tayo. Not of works of righteousness. And pagdanon mo't lang, Roma chapter 3, Roma chapter 3 verse 20, chapter 3 verse 28, kunana jay, therefore, ti aming inbagak, iti aming nga bersikulo tinapalabas, chapter 1, chapter 2, ti chapter 3, kunana, therefore, we conclude, we summarize ko amin nga inbagak kada kayo, that the man is justified by faith apart from the deeds of the law. Nadeklara isuna nga not guilty, not because of what he has done, nga sinurot na iti sangapulo nga bilin iti Dios. Awan ti panakabalin na diyay, nga iti may nga tao kat akseptaran kan pakawanan iti Dios. Nalawag diay. Tata, diay iti pundasyon, iti bersikulo nga adal tayo. Tata, anya ngay nga rod, nuhan nga makaisalakan iti trabaho, makaisalakan iti aramid. Anya ngay nga rod, iti lugar, iti napintas nga aramid, iti panakaisalakan tayo. Umuna, adati upat kong ay bingay. Ito'y, umuna, good works validates your salvation. Iti napintas nga aramid, panagbiag, kat panagnakan na, nga ti salvation mo, kat pudpudlo, iti sangwanan, iti Diyos. Hantayo nga makita ti kuryente. At yung makita, no, adat ti kuryente, di power nga magmagna, yun iti linya ti kuryente, ti electrical wires.
Makitam la ng ada iti power ijay, kuryente na di, kuryente ijay nga agay ayos. Babaan iti ebidensya no nagsilaw kung nag-spark di wire or ijay bulb kat nag-on. The same thing iti maysa iti sangwanan iti Dios. Haan nga naimarka iti kudil iti rupam kan buging mo no sika kat ada ti eternal life mo. Right? Nga mapanaknakam nga sika kat ada ni Hesus Kristo iti panagbiag mo. Ada isuna iti biag mo. Nga putpunno. By the evidence iti baro nga biag nga makikita iti panagbiag mo. Baro nga interes nga panagpuspuso. Panagpanpanunot nga biro ko man ti Diyos. Rekna nga biro ko iti Apo, ginayat ka iti Apo nga amo, maidipulos, hamo paganano di ay. Tatakat, there's already a hatred, kagurguram iti basol, there is already a hatred. Iti amin nga ba, nagnahan nga kayat iti Diyos. Ngano adaman di chimpo nga mailawan ka nga mga ramit kat mabayin ka, iti sangwanan iti Diyos kan, mo tanda iti naramit ko di ay. And that is the evidence nga mang panaknak, nga sikakat na isalakan. The evidence of good works will prove panagnakan na nga sika kat pudpudno nga anak iti Diyos ken na isalakan nga daniya ako Diyos iti biyag mo. So no? Dahito di ebidensya tayo kung na tayo dahito nga kat makita dahito di 1 Thessalonians chapter 1 verse 2 and 4. It was clarified ken Apostol Pablo kunana itata, sigurado kon kanamukon. Nga talaga nga pudpudno nga da kayo kat napili iti Apo, nga da kayo kat pudpudno nga naisalakan. Gapusta makita iti ebidensya nga da kayo kat pudpudno nga nagbabawi. Babaan iti biag nga nakita ni Apostol Pablo kanyada. Kunan Apostol Pablo, by the evidence iti life you. Da kayo kat makita nga pudpudno nga da kayo kat pudpudno nga napili kayo. Pudpudno nga da kayo kat anak ken bagi iti Dios. So that is the place that iti lugar iti good works iti biag iti maysa nga tao. Iti James chapter 2 verse 18 to 26 it was clarified matlang kini James nga kunana nga kunam nga dati pamatin ibagam pakitam. Han nga mabaling ako nang dati pamating nga hanmat nga makita iti biag mo. Iti maysa nga pamati nga haan nga makita iti ebidensya ha nga pudpudno deta nga pamati ha ka nga naisalakan iti pudpudno nga pamati nga adda ni Jesu Isus kanyam ket makita iti ebidensya nga makita iti panagbibiyag na nga ada ti panagbalbaliw ken ada iti pangkitaan ket di aramid ti pangkitaan. That is the foundation ken usar iti napintas nga ramid. Han nga mangisalakan ti tao. Nga mang-validate lang, mang-panaknak lang nga ti maysa nga tao ket pudpudno nga naisalakan isun ti sangwanan iti Dios. May kadua. Good works prepares us for eternity. Isagana dato iti eternidad. Kaapresyar dagiti kutun. Sakbay nga imay dati pa nagtutudo, napansin nyo kanina, adu iti kutun, nga kakalayat iti bubungyo, uri tatangat simpo. Malpas nga agtudo, kakalayat iti ka, umay daglinong diti unang nagtibalay tayo. For what reason? Panday iti panganan tayo, iti asukan, iti sweets. For what reason? To prepare them, iti sumarsaruno pa yung aldaw nga agtudo manan. Gapusta amudang awan ti kananda ijay da duma nga lugar no diket adalang gi uneg ti balay so nga agur nungdan sakbay agtudo manan iti napigsa. Aday ba kada kayo? Good works prepares us for eternity. That is the point ni Apostol Pablo iti Galatians chapter 1 iti Galatians chapter 6 verse 10. Ngayon tayo di verse 9. Kunan na dyan. And let us not be weary, hati nga kumakapoy, hati nga sumadsarot, hati madisdismaya, iti panagaramit tinusayat. Tayo iti usto nga tiyempo, ag-apit tayo, nuhaan tayo nga maupay ka nagsardeng, kan madismaya.
As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. In due time, inladawan na iti napintas nga aramid, iti panagmula. Nga iti panagmula kat iti panagaramid tinasya, kat it is the same thing as you are planting anusam di jay di garden, anusam ti nagsibug-sibug tinal daw ingana di chimpo nga maapit mo di ay. Adama ti panag-aapit kan panag-harvest iti napintas nga aramid tayo. And God assures nga there is a rewarding day iti amin nga mawat kini Kristo nga manubot kang magisalakan na. And that was written in 1 Corinthians chapter 3 verse 13. Kunana jay, every man's work shall be made manifest. Amin nga trabaho, dagiti anak iti Dios, ket may pakitan to. For the day, referring to the rewarding day, shall declare it, pakita na to, because it shall be revealed by fire. Matisting, lumabas to ti panangukom, lumabas to iti judgment iti apo, dagiti nararamit tayo. Panangtisting iti apo, no, maikarkari nga gungunan da ka, or inalamon ti gungunam dito daga. And the fire shall test every man's work of what sort if it is. If a man's work abide, which he hath built upon it, he shall receive iti gunguna. Ngamno ti maysa nga tao ket napuran, ti aramid na ket hanga nagputi puso na, panagserbi na ket sinsinan lang hanga nagtao diti puso, he shall suffer loss. Palalon to ti babawi na. Ngam naisalaka di suna, ngam palalon to lang ti regret na nga mapan nga ada di langit. Ada ba kada kayo? That is the purpose. This is the point why Christians was dagit tao kat agarami tinasaya tatang inawat na ni Kristo Jesus. Not to maintain iti salvation, nam kunati sa tiapo, rather to prepare him iti rewarding day, iti eternity, future. Third, good works backs up and it sharpens our witness for Christ. Agaramit tayo tinasayat, tayo so timang back up, kan mang tanong, mang patanumpay, mang asa, iti testimonya tayo. Nga da tayo, nga ibagbaga tayo, nga da tayo kat Kristyano, kat patsin, ba't tira do mga tao. Manong tinangag ko nga katungtong ko dagiti asawa da, kat kunada, anak ka mamatmati ti anyo, pastor, tanibagot kong tubay, kung tubay makita ti panagbiag na, patsyak pa lang da kayo. So nga pasensya kan pastor, aging gana ako makita ti panagbarbaliw na datang biag datang asawa ka kung patyon deta bagbagam mamati akpay. Nadagsun nga ibaga di ay, but it is true. I heard it many times. Now the problem no apay nga haantay nga marandan kan katawaan dati lang iti dagiti tattao kat gapus iti napubri nga testimonya tayo. In Matthew chapter 5 verse 13 hingga natin 16, the Bible says, we are likened, ay parehas tayo, iti salt kan light. Mangraman, basitya asin, nam ikanay tiraman, kan naimas nga panangan tayo, gapusta da tiraman na sida tayo. You are also called light, nga mang-impluensya, nga mang-silaw. Agbaling nga silaw, kan testimonya, iti tatao, iti kinasipnat. That is the nangiparehasan niya Apollos kada tayo. And every time we do that, let your light so shine before men that they may see and glorify God, your Father which is in heaven. Why? And kasatno nga patsyon na niya Apollos nga patpatsyon tayo, nuhan na makita. So could you see, back-upan na, ikan na iti integridad, nga kapapati iti mensahe. Nakakita ka kadin, taglaklako ako na nga, dahito yung ilaklako kat magpatidog tibuok, namawan mo tibuok na, kalbo mo di aglaklako. Nakakita ka kadin, iti may isang aglaklako, mangpasilang dahito, mangpapuraw, itingipon dahito, nam nalablabaga mo ti mama, di ngiwat na, aglaklako. That's an impossible witness, di produkto na, nga mangpatpatay, ti kredibilidad, di produkto na ilaklako na, right? In 1 Thessalonians chapter 1 verse 8 to 9, dahito tinapasamak. This is the situation the Thessalonian church.
Nakiptut na Apostol Pablo di chapter 1 verse 8 to 9 ti Thessalonians ta apan di Macedonia ken di Achaia hanganap na panisuna ng kulana. Adan iti namati ijay nga naurnong. Ket gapus iti napintas nga testimonya nga inbiag dagiti Thessalonian church. Inbuleng da dagiti ribribulto da, dagiti anito da, dagiti basbasol kon bisyo da. Nakita dagiti ti Macedonian, dagiti nagaputi Achaia nga apan nag-business di Thessalonica, pinagtakder da dagiti Kristiyano ijay Thessalonica, winarningan da isuda, and yet they did not turn away from their faith. And that life, kung nagbaling nga testimonya, nga ano iti adati grupo iti Kristiyano nga nakamamukan ni Kristo ijay lugar ti Macedonia and Achaia, nga haan nga masapol nga dinano ni Apostol Pablo, kan haan nga narigata ni Apostol Pablo nga nangisuro iti sao ti Dios, taadan tinauurnong gapus ti testimonya nga intakder dagiti Thessalonian church. Malagi pyo di 1 Peter chapter 3 verse 1 and 2, da kayo nga dati asawa na nga hanganay salakan ti pamilyayo nila kayo. Kung ano dyan, da kayo nga asawa nga babae, kung anahan nyo nga isina iti asawa yo. Nuhaan nga naisalakan nila kay mo, ipakitam kanya na iti ulidan nga panagbiag, tababaan man iti panagbiag mo, haan man nga mamati isuna, haan mo makonbinsar isuna nga mamati iti Ebanghelyo, gapus iti panangibingay mo, nga babaan iti testimonya iti biag mo, mamati isuna, talkenan to. Mas dawak tado dagiti sikta, nga in-encourage dati membro da, nga nuhanda nga kaparehas nga pamati di may isang tao, they would i-apply that isina misuda, i-cut off mo ti support da. The Bible does not advise the rather the Bible says you stay with your unbelieving family, your children, your wife and your husband, you stay with them and display a life ingana de chimpo nga umawat kan makonbinsar na babani ti biagyo. It pains me nga may isang anak hanan kanu nga suportaran di ama way gapusta nga umay di simbahan. Another family the same thing. For many years nga di abroad in cut off na ti support na ti anak na apay gapustahaan kanu nga mapan di enda nga kapilya. Dahil may samanan nga mamo kana naman i-cut off ko ti suporta kada kayo nga mapan di simbahan. Anya dagito nga sursuro nga mangmangag tayo. The Bible does not implement. Isinak nila kayo mo, isinam ni bakat mo no ka. Kasi ka diti sursuro ti Biblia. No. The Bible says you stay with your wife, unbelieving wife, kan unbelieving husband, and show by your life iti testimonya. Dayta ti sursuro ti Biblia iso nga I am against the churches today. Nga gapustahan da nga kayat nga handa maawis ti asawa that they are promoting divorce already in the family. My goodness, how babay nyo ti sangwanan ti apo dagita nga dilihan. Dayta ti lugar iti good works. Mang-asa nga tumadem ti testimonya. My brothers, hoping agbiag kayo nga matalok iti sangwanan iti apo. Tata, good works can never save. Rather, good works validates the salvation mo. Good works prepares you for eternity. Good works backs you up and it sharpens your witness para kani Kristo. Nga maday ba kanyang kapsat? When it comes to salvation, there is only one work nga akseptaran niya putap no may salakan iti may nga tao. There is only one work that can save you iti impyerno kan iti basol mo. And that is the finish and the perfect work ni Kristo di krus iti Kalbaryo. Not your work, no diket di trinabaho ni Kristo di krus. Sapay kumatatalkom diay. Sapay kumatawatam ni Kristo di finish work nga diay. That is the only work that can save a man. The finish and the perfect work ni Kristo. And I pray nagaputi pusom ibagam tingiwat mo. Ipudnom di sangwanan ti Apo. Lord, kat kuman nga talken, di may nga trabaho diti daga, nga makaisalakan ti kararuak iti basol kan iti impyerno.
nga akseptaran nak, aramidan nak nga anak mo, nga isagana nak kan mapanak iti presensya. Kahit kung atalkan, di perfecto. Kahit kung atalkan, di perfecto nga sakripisyo nga narami ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. God bless.